Prokletstvo nacije. Prvi deo. Bezumlje autoritarnosti i nada opozicije. Potreba za kultom ličnosti ima svoje korene u čovekovoj ličnoj odgovornosti, u neodraslosti njegove ličnosti, kada on svesno ili nesvesno traži da neko drugi umjesto njega samog misli i odlučuje. Čoveka čine odgovornim razum, savest i volja. Kada razum raskrinka određene motive kao iracionalne, tada savest tim motivima pridaje moralnu vrednost, proglašava ih lošim motivima, odnosno grehom, i traži od čoveka da im se on svojom slobodnom voljom odupre. Ali ako se čovek svojom voljom ne odupre svojim slabostima, tada mu smeta upotreba razuma, jer raskrinkava iracionalnost njegovih motiva i postupaka. On tada dolazi u konflikt ne samo sa zdravim razumom, već i sa sopstvenom savešću, koja ga opominje zbog pokoravanja svoje volje iracionalnim motivima. Sukob između formalnog velikog ega, slabosti koje tada vladaju čovekom, i njegove ličnosti rezultuje odbrambenim mehanizmima kojima čovjek želi da zavara atribute svoje ličnosti, razum i savest, da je sve u redu. Da bi nadomestio funkciju razuma, koji je žrtvovan, da ne bi kvario mir ugušene savesti, čovjek ima potrebu da neko drugi misli i odlučuje umjesto njega samog. Ljudska zajednica, koju odlikuje kolektivnu neodgovornost, pokušava da nadomesti problem razuma i savesti kroz potrebu za ideološkim autoritetom koji će da misli i odlučuje umjesto nje same. Razumno preispitivanje sopstvenih postupaka i susret sa sopstvenom, neispunjenom odgovornošću bi izazvali neželjeni stres, pa se obavijaju ideološkim ili religioznim velom i tako čuvaju od prozivanja zbog neodgovornosti. Kako takav princip opšte neodgovornosti vrlo brzo donosi loše posljedice, javlja se potreba i za dežurnim krivcima, na koje se prebacuje odgovornost za postojeće probleme, a ti se krivci pronalaze u ideološkim, nacionalnim, verskim ili nekim drugim neprijateljima. Zatim stupa na delo mehanizam projekcije, pa se neprijatelji uprojektuju sopstvene nepriznate slabosti, što izaziva psihološku satisfakciju sopstvene neodgovorne savesti. U vreme komunizma ideološki autoritet je predstavljala komunistička partija sa Titom na čelu. Njegova ispravnost se slepo podrazumevala, a dovođenje u pitanje njegove odgovornosti smatralo se hulom. Dežurni krivci za probleme u društvu bili su disidenti. Narod se bilo iz svestog interesa, bilo zbog svoje zavedenosti, plašio da nekim svojim postupkom neslaganja sa partijskom politikom ne dobije etiketu disident, pa se na taj način odricao i svake dobronamerne kritike koja bi predstavljala lek za bolesno stanje društva i koja bi sprečila produbljivanje opšte krize. U središtu sukoba. Proširena verzija pamfleta koji je deljen na proslavi 10-godišnjice hapšenja grupe 28, 1994. godina. Jednoga dana, prolazeći terazijama, bacih pogled na novine koje je tada prodavao na svojoj tezgi ulični prodavac novina Dragan Blagojević. Provokativni crteži i naslovi na naslovnoj strani lista Student zaintrigirali su me dovoljno da ga kupim. To je bio početak mog prijateljstva sa prodavcem, a ujedno i novinarem jedne opozicione štampe u tadašnjoj Jugoslaviji, krajem te 1981. godine. Uskoro sam se i zaposlio kao jedan od njegovih prodavaca na terazijama. Oduševljen slobodoumnim idejama tadašnjeg studenta, u početku sam od prodaje imao više novčane štete nego koristi, jer sam student više delio nego prodavao. Ono što bi se u studentu tada moglo pročitati bilo je možda prema sadašnjem kriterijumu skromno, ali u ono vreme ipak dovoljno da čovjek počne da misli svojom glavom, slobodno od tadašnjeg ideološkog jednoumlja. Samo jedan aforizam, kao na primjer, štrajk radnika samoupravljača, vrhunac samokritičnosti radničke klase, svakoga bi mogao da navede na razmišljanje i prispitivanje. Ako kod nas zaista postoji samoupravljanje, onda je štrajk radnika samoupravljača nemoguće. Štand Dragana Blagojevića bio je mesto okupljanja raznih opozicionara, pa me jedan od posetilaca štanda, koji sam prodavao student po kafanama, sljedeće godine pozvao na tribine takozvanog otvorenog univerziteta, koje su po privatnim stanovima organizovali 68-aši i profesori Beogradskog univerziteta koji su 75. godine izbačeni iz univerziteta zbog neslaganja sa političkim jednoumljem. Na tribinama su učestvovali viđeniji opozicioni i intelektualci, od režisera Lazara Stanovića do književnika Dobrice Ćosića i drugih. Održavane su diskusije različitog sadržaja, političkog, psihološkog, istorijskog i religioznog. Jedna od najvećih tribina održana je u kući advokata Srđe Popovića na temu smrtna kazna za ili protiv. Bilo je oko 150 prisutnih. Kroz skoro sve diskusije provlačila se kritika postojećeg društveno-političkog sistema i autoritarne staljinističke svesti na kojoj je taj sistem bio zasnovan.
Ta kritika sistema nije bila usiljena ili nametnuta, već je kao realna potreba društva bila prirodna reakcija svakoga ko bi u to vrijeme imao bar malo hrabrosti da misli i primećuje ono što se u društvu dešava. Na primjer, profesorka Zagorka Golubović je upozoravala da decentralizacija ne znači demokratizaciju društva i zato je bila proglašena za neprijatelja društva. U atmosferi svesnog i svrsishodnog dijaloga shvatio sam kako većina gotovo nikad nije u pravu, kako lako može biti zavedena i kako čovjek mora biti spreman da promijeni svoja shvatanja ukoliko ona ne mogu da izdrže ozbiljnu kritiku i preispitivanje. Shvatio sam da suština manipulacije nije utemeljena na netačnim informacijama, iako se njima obilno služi, već na slabosti same mase, u njenom autoritarnom načinu razmišljanja. Verovao sam da će naš narod da se otrezi onoga trenutka kada shvati svoje stanje, kada ga neko ohrabri da počne da misli svojom glavom. Svi čeznu za srećnijim životom. Pa ako postoji rješenje, pitao sam se, zašto je onda istorija sveta prepuna bola, stradanja i smrti? Ako bi neko znao rješenje problema čovečanstva, da li bi svaki pojedinac bio spreman da ga prihvati? Šta učiniti ako on neće da misli, ako je doktriniran i tako zatvoren za istinu koja bi ga učinila istinski slobodnim? Sa divljenjem sam čitao uvodnik iz prvog broja Politike, nadajući se da će jednoga dana navedena iskušenja biti prevaziđena i da će se kod nas razviti jedno zdravo društvo. Nigde se toliko ne zaboravlja da neko može imati protivno uverenje, pa da ipak to uverenje pošteno i iskreno. Odmah se pomeću neke zadnje misli i podmukle namere svakome koji je drugačijeg mišljenja, pa se onda čudimo otkuda tolika ogorčenost. Zar je neprijatelj onaj koji kudi kad ima što da se kudi, bez zazora, i hvali sve što je za pohvalu? U životu se to obično zove prijatelj. Zar je istina manje istina kad je kaže jedan čovjek, nego kad je kažu više njih? Vrednost jedne osude ne leži u količini lica koji iskazuju, već u opravdanosti njezinoj. Kao što ih pohvala, samo onda pohvala kad je razložita, pa makar je govorio jedan jedini čovjek ili 100 ili 1000 njih. Politika, 12. januar 1904. Tada sam odgovornost za autoritarno ljudsko razmišljanje prebacivao na sistem i njegove mehanizme odbrane, na širenje paradojnog straha od neprijatelja i jednoumlje kojim je vlast držala čoveka u šaci. Kada bi se promenio sistem, promenili bi se ljudi. Tako sam tada mislio. I na kraj pameti mi nije bila misao da se ljudima sviđa stanje lične odgovornosti i da oni svojim htenjem odbacuju susret sa svojom slobodom. Bio sam uveren da su ljudi samozavedeni i da će svaki zrak istine koji im daje slobodu uma zahvalno primiti i njom ostvariti slobodu svoje slobodne volje i svoga delovanja. Osvjedočenje ljudi o slobodu koji im donosi svest o sopstvenoj odgovornosti za dešavanje u društvu vidio sam kao garantovani izlaz iz društvene krize. U to sam vreme shvatio da demokratski principi jesu najprihvatljiviji, ali ne i garancija valjanosti onoga što većina izabere. Hitler je demokratskim putem došao na vlast. Pošto većina ne mora biti u pravu, od nje treba sačuvati manjinu garantovanjem osnovnih ljudskih prava svakom pojedincu. Većina je često zavedena, uplašena ili potkupljena, jednom rečju nezrela i nevoljna da svoj odgovoran sud nosi na sebi, oslobođena od pristrasnosti i predrasuda, sebičnog interesa ili čak možda inata. Neko je primetio, samo 5% ljudi misli, 25% ljudi misli da misli, a ostalih 70% bi se prije ubilo nego da misli. S obzirom na uobičajenu netoleranciju među našim ljudima, prethodno citirana izjava bi svakako mogla da se prepravi i prilagodi našem podneblju. Samo 5% ljudi misli, 25% ljudi misli da misli, a ostalih 70% prije bi ubilo onu manjinu koja misli. Tradicija mojih predaka bila je vrlo tragična po tom pitanju. Jedan je bio patrijarh i imao je problema zbog svojih zalaganja za nacionalnu i versku toleranciju. Svoj život je završio u nerazjašnjenim tragičnim okolnostima. Najsvježija uspomena je sudbina mog dede koji je uspio da izvuče živu glavu iz nemačkog istražnog pritvora u Berlinu. Optužen je što je oslobodio grupu američkih pilota kao oficir granične straže u Nedićevskoj Srbiji, ali je pušten na slobodu zbog nedostatka dokaza. Oslobodio ga je Treći rajh, a posle rata pred mojim ocem i mojom bakom odveden je i bez suđenja streljan u dvorištu škole Vojislav Ilić u Beogradu, kada je 1000 ljudi stradalo u čistkama narodne vlasti oslobođenog Beograda. Kao što nam često otkriva istorija, najveća zla nam nisu uvek donosili strani okupatori. Uglavnom smo ih sami sebi činili, onda kada smo u raznim kriznim situacijama imali za to izgovora i povoda. Govore da je bolje pasti direktno Gestapo u šake nego biti odveden u našu glavnjaču.
Kod Nemaca su u zatvorima bar bolje higijenske prilike, a i sistem učenja je različit. Nemci pribjegavaju više psihološkim metodama, dok se kod naše populacije primenjuju fizička mučenja. Kosta Nikolić, Strah u Srbiji 1941. Ogled o fenomenu nacističkog terora. Naš mentalitet ima nekakve sličnosti sa mentalitetom kolonijalnih naroda, koji okupatoru često nije imao moći da se odupre zbog međuplemenske zavađenosti. A kada bi se kolonijalne vlasti zbog sasvim drugih uzroka povukle, domorodačka populacija, uzevši vlast ponovo u svoje ruke, često bi sprovodila goru diktaturu od nekadašnjeg okupatora. Na kraju bi kolonijalni narodi bežali od svojih rođenih u zemlje svojih bivših okupatora, znajući da će im tamo biti sigurnije ispoštovana njihova građanska prava nego kod svojih rođenih.